Je vous en parlais dans mon dernier vidéo, enfin, Waco d'Ahachi. C'est pour ça qu'on vient en Floride. Et ici, mes amis, il y a de la vie au pouce carré. On s'en va découvrir tout de suite. Dès le premier coup d'œil, au tout début de cette passerelle en boucle de 1,2 km, on sait que la matinée va être fertile en découvertes. Ce parc à Delray Beach, c'est 50 hectares de bonheur, tout petit mais plein de vie. Plus de 150 espèces d'oiseaux dans ces milieux humides, au cœur de la ville, des nids à portée de lentilles, une faune variée. Et à cette époque de l'année, c'est l'incessant balai des parents qui vont et viennent pour nourrir leurs rejetons. Sitôt le matin, la nature s'éveille et on ne sait jamais sur quoi on va tomber. C'est Big George ou Crooked Jaw, en tout cas peu importe, c'est pas le temps de tomber à l'eau. Alors Monsieur l'alligator a clairement trouvé son déjeuner. Mais poursuivons l'exploration, voyons ce qu'on trouve au royaume des bébés oiseaux. Dans ces bosquets, la norme, c'est la colonie mixte. Vous pouvez voir toutes sortes d'oiseaux nicheurs qui se partagent les lieux. Allons voir ici un nid d'ibis falcinelle. Maman est très occupée et les rejetons ont faim. Il faut avoir le gorgoton élastique. Papa est allé prendre une pause pas très loin. Regardez-moi l'iridescence des plumes, la couleur rouille avec de splendides reflets métalliques mauve et vert. Un oiseau omniprésent ici, c'est le tantale d'Amérique, ou Woodstork en anglais, parce qu'on dirait qu'il a une tête en bois. Ce grand échassé est monogame et très grégaire. Voyez comment il est occupé à faire son nid. Il niche en grande colonie. Les parents vont nourrir les poussins 15 fois par jour. Et vous voyez ce que maman ou papa fait en ce moment. Ils ouvrent leurs ailes carrément pour faire de l'ombre aux bébés. Voisin de gauche, un nid de héron garde-bœuf, beaucoup plus petit. Vraiment drôle de voir la mère prendre ses pattes à son cou pour fuir ses bébés affamés. Fiou, qu'elle dit, sauf qu'il peut. Oh là là, regardez comment maman est jolie ici dans la lumière du matin, le soleil qui fait ressortir le jaune de son plumage. Ce héron à couronne jaune, c'est un lifer, pour moi, une prime coche en bon français. Un ado qui a l'air un peu tétanisé, pas très sûr de la solidité de son perchoir. Et tiens, approchons-nous de l'espèce la moins farouche du parc, le cormoran à aigrette, toujours très occupé à se faire une beauté. Faut dire qu'avec des yeux pareils, vert émeraude, il a raison de soigner son look. Monsieur amuse beaucoup la compagnie et adore les selfies. Mais laissons le tantale à ses occupations. Focus sur l'élégante grande aigrette, friande de petits mammifères. C'est sûr, on n'aime pas ce genre d'image, mais c'est la loi de la jungle. Voici une image un peu plus familiale. Toujours dans la famille des ardéidés, le majestueux grand héron mis en valeur par un éclairage théâtral. Il faut savoir que le mâle et la femelle se chargent des soins de la couvée. Voici papa au loin qui fait une marche de santé. On dirait qu'il a de la barbe sur le ventre. En fait, les reproducteurs ont de longues plumes sur la poitrine, les flancs et le dos. On voit qu'il en profite pour faire un brin de toilette avant de partir à la pêche.
Dans les airs, ses battements d'ailes sont amples et très lents. Il se pose avec élégance, se met ensuite à arpenter le marais lentement, très lentement, et s'approche vraiment de nous. Il est sous la passerelle, on distingue clairement le détail de son œil. Quelle concentration! Et hop, il a plongé la tête dans l'eau et fait virevolter son butin. Quand le poisson a trop d'épines, il le secoue allègrement pour l'étourdir et le rendre un peu plus digeste. Un spectacle n'attend pas l'autre. Ici, son voisin, l'Aninga, qui sort de l'eau, doit se faire sécher les ailes. Il lui manque la glande productrice de sébum qui imperméabilise ses plumes. Regardez-le faire. C'est un formidable nageur, mais quand il a les plumes bien sèches, il a fière allure au ciel. La silhouette qu'on connaît bien, caractéristique de l'espèce, c'est cette posture comme une interminable salutation au soleil. Dans la même famille, une splendeur, l'aigrette tricolore, particulièrement belle dans ce bokeh de fin de journée. Son petit cousin, plutôt solitaire, le héron vert, aime aussi beaucoup la mangrove floridienne. Futé, il laisse tomber des appâts pour attirer les poissons. Les chasses d'Amérique, elle, peut feindre une aile cassée pour éloigner les prédateurs de son nid. Au-dessus d'elle, le joli dendrocygne inspecte son territoire. Il fréquente assidûment les marais d'eau douce de Weko-Dahatchi, comme la talève violacée d'une beauté rare, avec son plumage bleu turquoise. Il y a de l'action tout près. Une autre espèce aux très longues pattes, la gallinule poule d'eau, prend son bain. Les poules d'eau sont très vocales et prêtes à défendre leur territoire à tout moment. La tortue à carapace molle se tient bien loin de ces combats épiques. Idem pour le lièvre d'Amérique, qui se demande pourquoi on s'énerve tant dans les marais. Du haut de sa branche, l'anolis vert ou caméléon américain, qui change de couleur à sa guise, arbore fièrement son fanon ongulaire, sans doute pour nous impressionner un peu. À la toute fin de ma visite, un cadeau du ciel. Je n'ai pas vu tout de suite en le mitraillant avec ma rafale à 20 images secondes, mais regardez bien, ce balbuzard pêcheur rapportait son dîner à la maison. Vous remarquez, il place toujours la tête du poisson vers l'avant. Un rapace absolument fascinant. Eh bien voilà, c'est là-dessus qu'on se quitte. Salut Weko, et merci pour tout.